Apa gua? Halo, aku Shannon Lin, bisa dipakai Shen. Kata Bayu nggak boleh batuk. Iya, jadi Shannon ini lagi batuk guys. Dia tuh batuknya tahu gara-gara apa guys? For your information ya. Tolong ngaku dulu Shannon. Batuk 3 bulan. Iya, minum es bang. Oh, 3 bulan udah kayak orang hamil aja. Batuk 9 batuk tak kunjung sembuh. Wah, TBC. Wah, hati-hati kanker payudara, What the hell? payudara, kepala, paru-paru. Kok payudara? What the hell? Infeksi nahan batuk saluran banget, Bang. pernapasan. What the hell? Masih di search anjir. Gini. 3 alergi, 4 polusi, Ah, polisi. udara. 6 kanker paru-paru. Ah, Bisa menjadi paru-paru. salah satu penyebab batuk yang tak kunjung sembuh. Wah, bahaya nih bang. Ya guys. 7 Memang bronkitis. Waduh, Bronkitis bronkitis lagi. kronis, waduh. 8 Wah. efek samping obat darah tinggi. Wah, lu minum obat darah tinggi lu ya? Terakhir 9 sih dilihat enggak. 9 TBC. TBC non, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Bakteri ya tidak Allah. sempurna dapat menjadi gejala dari TBC adalah penyakit Allah bakteri yang mengaruhi bagian Akbar. tubuh, terutama paru-paru. Non, lu mending ke dokter, sumpah dah, anjir. Lu ini ronsen. Cek payudara, apa paru-paru. Ah, apa Terakhir gue liat payudara gue gede sih. Hah? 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 I No guess I pick can hoax? confirm. Hello? Huh? I can confirm. Yes, it is a big, very big. Yes. Rata aja bang perasaan. No. It's big. Fuck. It's big. Itu lu lihat kan bentuk badannya kayak gitu kan? Nah, Gimana? itu tetenya itu. Itu tadi. Nah, itu. Nah, itu tetenya Itu yang kan ngendoy ke bawah semuanya. itu. Iya. Bukan anjir, pelecehan sekali. Ini baju, Cok. Mentang-mentang saya yang komen baru pelecehan gimana sih? Gak jelas tuh, Boy. Nggak Coba, jelas coba. banget. What the hell? Apa coba? Stop with the apa coba? Apa? Kita ngomongin apa hari ini ya? Ya guys, salam kenal, nama saya Salati 13. Kalian bisa panggil saya Sui, Bayu, atau jangan Sen Gunawan ya guys. Jadi ini satu topik ya sih ya. Jadi apa namanya? Ada wibu atau bisa dibilang konten kreator namanya Halaman Tetangga gitu ya. Oh, Jadi, Halaman Tetangga tuh ngeliput aku kan waktu di Komifuro. Aku kan jadi Risumil Tank. Aku juga ngomong di interview kan di sama siapa bang siapa namanya lupa aja. Si Halaman Tetangga ini. Iya, jadi di kolom komentarnya be like semua udah cocok logi guys. Wah, ini menurut saya kalau dari sepengetahuan saya dan dari informasi yang saya tahu dari stream-stream yang saya sudah tonton bertahun-tahun dan sudah tenggelam dan terjun jauh ke lubang VTuber, saya tahu kalau beliau ini adalah Zen Gunawan. Oh, gue punya teman juga sih dulu namanya Zen Gunawan, tapi udah meninggal orangnya anjir. Gue nggak kenal Zen Gunawan, nggak pernah ngomong. Oh, lu orangnya. ya, lu nggak kenal sih. Jadi lu mau dengar cerita gue nggak? Ini sedih sih, lumayan sedih Coba sih. ceritain. Background Ntar dulu, sedih, matiin musik dulu. Matiin musik dulu. Eh, Nah. background sedih. Teng. Jadi gini. Jangan gua yang dulu ini, punya- jangan yang ini. Ada lagi Yang satu. mana? Kenapa gue Nah, yang ini. pixelated gini ya? Tapi ya udahlah, nggak apa-apa lah ya guys ya. 3GP ya, Yang ini. 3GP, let's go. Mana? Ayo guys. Gue encana. Jadi gini, dulu gue punya 2 orang sahabat ya guys ya. Terus sahabat gue satunya ini kena ini guys, apa ya, tumor ganas gitu. Goblok. Jadi sebelum dia meninggal kan? Gak tumor ganas juga anjing. Salah. Maaf guys. Ulang. Oke. Jadi guys, dulu gue punya 2 orang sahabat guys ya. Yang satu terkena penyakit ini ya guys ya, apa? Ya gitulah, dia memang harus meninggalkan dunia ini gitu kan. Terus ya udah, kita mengantarkan dia dengan berbagai cara gitu kan, dengan banyak sekali cara yang kita lakukan untuk mengantar beliau ini gitu kan. Ditemani oleh salah satu lagi teman saya itu yang namanya Zen Gunawan itu kan bang. Terus gak lama kemudian besoknya bilang, guys aku juga mau mati katanya. Terus dia ikutan mati guys, ikutan terkubur di
bawah sana guys. Jadi sisa aku sendiri sekarang. Jadi emang agak sedih ya. Perjalananku bertiga itu. Terus tiba-tiba jadi sendiri gitu kan.